ઓકે, તો હું પાછી જાઉં છું just to say કે the main thing that we need to concentrate on is our breath. એટલે આપણે આપણા શ્વાસ પર ધ્યાન રાખી શકીએ તો આપણે ઘણો ફરક જોઈ શકીએ છીએ. તો અત્યારે આપણે એ જ કરશું. તમારા પગ નીચે રાખો અને બસ અત્યારે આપણે શ્વાસ પર ધ્યાન રાખીએ. કાંઈ બદલવાની જરૂર નથી, બસ શ્વાસને જોયા કરીએ, એના પર ધ્યાન રાખીએ. અને કાંઈ પણ વિચારો આવતા હોય તો એને બસ જેન્ટલી એક બાજુ મૂકી દો, જાણે કે વાદળા ના હોય એવી રીતે. અને પાછો શ્વાસ પર ધ્યાન રાખો. કાંઈ બદલવાની જરૂર નથી, ફક્ત આપણા શ્વાસ પર ધ્યાન રાખીએ. અને પછી આપણા ખભા જરાક નીચે કરીએ. અને જે ખુરશીમાં બેઠા હોય એમાં આમ જરાક રિલેક્સ થઈ જાય. અને પાછો શ્વાસ પર જ ધ્યાન રાખો. કાંઈ બદલવાની જરૂર નથી. અને પાછા ખભાને જરાક પાછા રિલેક્સ કરો ને ખુરશીમાં જરાક સિંક થઈ જાઓ. ને હજી બસ તમારા શ્વાસ પર ધ્યાન રાખો. કાંઈ પણ વિચાર આવતા હોય તો બસ એને ધીમેથી છોડી દો અને પાછા શ્વાસ પર જ ધ્યાન રાખો. જો આવજે એક સેકન્ડ. કેવી રીતે ખબર પડે કે બધા મંચૂર ઉપર છે કે ઓલા પર? પછી પાછા પગ નીચે રાખ્યા છે તેના પર ધ્યાન રાખો. શરીર પર ધ્યાન રાખો. અને ધીમેથી જે શ્વાસ પર આપણે નજર રાખીએ છીએ તે જ શ્વાસથી પાછા આ રૂમમાં આવી જાઓ. અને પછી જરાક ધ્યાન રાખો કે આપણા શરીર, આપણું મન, હાઉ આર વી ફીલિંગ, અત્યારે કેવું લાગે છે? કાંઈ ફરક પડ્યો છે? એમ નથી કે ફરક પડે, આ કામમાં કાંઈ સાચું કે ખોટું નથી. There's no right or wrong. It is about accepting what is. એટલે કોઈ ફેરી આપણે આવી રીતે શાંત થઈ જાય ત્યારે આપણને જરાક કામ લાગે છે. કોઈ ફેરી આપણે આવી રીતે ધ્યાન રાખીએ તો આપણને એન્ઝાયટી બી ઇન્ક્રીઝ થાય છે. કારણ કે આપણે મનુષ્ય છે ને, we are a complex matter of emotions. આપણા ઇમોશન્સ એટલા બધા છે કે એ ઇમોશન્સને આપણે કાઇન્ડ ઓફ કંટ્રોલ તો ના કરી શકીએ, પણ ઇટ્સ અબાઉટ એક્સેપ્ટિંગ કે અત્યારે મને એકચ્યુઅલી હું એકદમ કામ છું તો દેટ્સ ફાઇન ટુ. અત્યારે મને માથામાં દુખાવો થાય છે તો એનો પછી ધ્યાન રાખો કે એ શા માટે ત્યાં છે ને એનો હું શું કેવી રીતે બદલાવી શકું.
પણ અત્યારે હું બસ કહું છું કે તમે આપણે about 1 કે 2 મિનિટ સુધી આપણે આપણા શ્વાસનું ધ્યાન રાખ્યું તો તે કેવું લાગ્યું અને તે કેવી રીતે કરી શકો છો? હા, પ્લીઝ unmute yourself and answer. નિરાલીબેન, તમે હાથ ઊંચો કર્યો હતો? હા, પ્લીઝ તમે અનમ્યુટ કરો તમારું. It's amazing experience when you do these things. અને જ્યારે તમે when you notice yourself અને breathe in breathe out કરો અને when you just put down your shoulder you can experience કે તમારા shoulders છે ટેન્શન કે સ્ટ્રેસ ને લીધે કેટલા ઊંચા રહેતા હતા and then it goes down. Yes. ને આપણે કેટલું આમ 1-2 મિનિટમાં એટલે આપણે કેટલી Yes. શાંતિ આપણામાં મેળવી શક્યા છે. ઘણા જ કામ ફીલ થતું હતું. Pranayam, I try and do pranayam in the morning, but that is deep breathing. It is not relaxing. Okay. It's relaxing. I've never been this relaxed before. Shoulders drop kari and thodi var. And you have a very calming voice. Oh, I really found the experience very lightening. Yes. Thank you very much. ને મારું કહેવાનું એ કે આપણે આ એટલી જલ્દી we can do this anytime anywhere. આપણે જો દુકાનમાં ઊભા હોય ને આપણી આગળ કોઈ વાડ લગાડતું હોય કે નાના છોકરા સાથે ઊભું હોય ને ચીસામ ચીસ ચાલતી હોય તો ઘણી ફેરી આપણો મગજ જરાક તીખો થઈ જાય કે જલ્દી કરો મારે ઘરે જવાનું છે. પણ એકચ્યુઅલી તમે એ ઓપોર્ચ્યુનિટી લો કે અત્યારે હું મારા શ્વાસ પર ધ્યાન લઈ શકું છું, કોઈને કાંઈ ખબર નહીં પડે ને થોડી વારમાં તમે તમારા કામ ને સેલ્ફને રિલેક્સ થઈ શકો છો. એટલે મારું એમ કહેવાનું કે હું એવી રીતે શીખાડું છું માણસોને કે ક્યાં તમે દરરોજની વાત ક્યાં કરી શકો આવી રીતે. કદાચ ટ્રાફિક લાઇટમાં ઊભા હોય, રેડ લાઇટ હોય, ટાઈમ ફોર બ્રીધિંગ, કે આપણે કેટલમાં પાણી મૂક્યું હોય ને ઉકાળવાનો ટાઈમ થઈ ગયો હોય તો ઇટ્સ અનધર ટાઈમ ફોર બ્રીધિંગ. ઘણા મારા ક્લાયન્ટ્સ છે કોર્પોરેટ સેક્ટરમાં તો એ લોકો લેપટોપમાં બ્રીથનો પોસ્ટ-ઇટ રાખી દે છે એટલે એ લોકોને યાદ આવે કે શ્વાસ લેવાનો ટાઈમ થઈ ગયો છે. કે બીજા ઘણા છે કે એના ડેસ્ક પર રાખ્યું છે. એટલે ઘણી રીતે છે કે આપણે આ ઉપયોગ કરી શકીએ છીએ. ને ઓલા વિચારોને છે ને કારણ કે ઘણી ફેરી આપણે હું એ મેડિટેશન કરતી હોય પણ મેડિટેશનમાં બેઠા હોય તો પછી ઓલા વિચાર થશે કે ઓલું દૂધ લેવાનું છે કે આ રાશન પતી ગયું છે. પણ આપણે પછી એમાં I think ભગવાન કૃષ્ણ ભગવાને અર્જુનને શીખાડે છે ને ગીતામાં કે ઓલા આપણા બધા વિચારો છે ને ઘોડા જેમ દોડતા હોય છે પણ ઓલી જે રેઇન્સ છે ઓલી દોરી છે જેનેથી આપણે ઘોડાને જરાક ધીમા પાડી શકીએ છે આપણા હાથમાં છે. પણ બહુ સહેલું સંભળાય, સાંભળવામાં સહેલું લાગે છે પણ પ્રેક્ટિસમાં મૂકવું કંઈક સહેલી વાત નથી. પણ ધીમે ધીમે જો આપણે દરરોજ કરીએ અને મારું કહેવાનું હોય કે આપણી પાસે બેંક બેલેન્સ છે, આપણે કામે જઈએ છીએ, આપણે બેંક બેલેન્સમાં આપણે બેંક અકાઉન્ટમાં પૈસા જમા કરીએ છીએ એટલે પછી આપણે મોર્ગેજ ભરી શકીએ, આપણે ખાવાનું લઈ શકીએ. એવી જ રીતે આપણે આપણું ઇમોશનલ બેંક બેલેન્સ ટોપઅપ કરવાનું છે અને એને હું કહું છું કે આપણે 1 મિનિટ નાખીને કરી શકીએ છીએ. એમ નથી કે આપણે 20 મિનિટ કે અડધો કલાક બેસવાની જરૂર છે. આપણે 1 મિનિટે ટોપઅપ કરીએ તો પછી આપણને જ્યારે કસોટી આવે છે જિંદગીમાં અને કોને કસોટી નથી આવતી, આપણને બધાને કસોટી આવે છે તો આપણે છે ને ત્યારે એ કસોટીને છે ને જરાક બહુ સ્ટેબિલિટી સાથે આપણે સાચવી શકીએ છીએ. and that is important. એટલે હું બધાને કહું છું કે તમે 1 મિનિટ કરો, મેક્સિમમ 5 મિનિટ દિવસમાં કરો આ બ્રીધિંગ એક્સરસાઇઝ. ફોર એક્ઝામ્પલ આપણે તો એક જ કર્યું છે બ્રીધિંગમાં, તો પછી બીજા એ રીતે છે હું અત્યારે તમને બતાડું. પણ મેઇન વસ્તુ છે કે આપણે શ્વાસને કોઈ બી ટાણે ક્યાંય બી જગ્યાએ કામના સ્વાસ્થ્ય મેળવી શકીએ છીએ. એ તો છે ધ કી એન્ડ ધ ફાઉન્ડેશન ઓફ ધીસ માઇન્ડફુલનેસ વર્ક. એટલે અત્યારે આપણે પાછા બીજું બ્રીધિંગ એક્સરસાઇઝ કરશું. તો અગેન આપણે સ્ટાર્ટ કરીએ છીએ જસ્ટ ફ્રોમ ઓબ્ઝર્વિંગ દેટ બ્રેથ એઝ ઇટ ઇઝ.
આપણને આંખ ના બંધ કરવી હોય તો એ વાંધો નથી. આંખ બંધ કરવી હોય તો પ્લીઝ ફીલ ફ્રી ટુ ડુ ધેટ. અને પાછા આપણે શ્વાસ પર ધ્યાન રાખીએ છીએ. કાંઈ બદલવાની જરૂર નથી. It's simply about observing the breath and witnessing the breath. અને તમારા પગ નીચે સરખી રીતે રાખી and just imagine કે આપણા પગની નીચે મૂળ છે ને એ મૂળ અંદર સાવ ઝાડના મૂળ જેમ ધરતી માતા લઈ લે છે અને એ આપણને ધ્યાન રાખે છે. She is holding us in a way that we women are not really held. So really કે ઇમેજિન કરો કે આપણે ધરતી માતાના હાથમાં છે, એ આપણને આપણે નાના હતા એમ ઝુલાવે છે. અને વિચાર કરતા કરતા શ્વાસ પર જરાક ધ્યાન રાખો. અને અગેન તમારા ખભાને જરાક રિલેક્સ થવા દો. આખી બોડીને રિલેક્સ થવા દો. ને હજી તમારા મનમાં એ વિચાર રાખો કે ધરતીમાં મને પકડીને બેઠી છે. મને એકદમ પ્યાર કરે છે ધરતી માતા. અને આજે બધાને વસ્તુ અને સાથ દેવા કરતા આજે હું ધરતી માતા પાસેથી પ્યાર અને સાથ લઉં છું. અને પછી આપણે એક ઊંડો ઊંડો શ્વાસ લઈએ, as deep as you can. ઊંડો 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 શ્વાસ. ને પછી શ્વાસને ઉતારતી વખતે ધીરે ધીરે ઉતારો. ધીમેથી ધીમેથી ધીમેથી. અને પાછા પછી જે શ્વાસ આપણે ઓબ્ઝર્વ કરતા હતા પહેલા એ શ્વાસ પર ધ્યાન રાખીએ. પાછા વિચાર આવતા હોય તો just let them go gently like clouds. ને પાછા શ્વાસ પર ધ્યાન રાખો અને પાછો આપણે ઊંડો શ્વાસ લેશું. taking a nice deep breath. ઊંડો ઊંડો ઊંડો. ને પછી શ્વાસને પકડી રાખીએ. 1 2 3 4 ને પછી ધીમેથી તે શ્વાસને ઉતારો ઉતારો ઉતારો. અને પાછા તે શ્વાસ પર જ ધ્યાન રાખો. આપણે બાજુએ બીજો ઊંડો શ્વાસ લેશું. So take a nice deep breath in, as deep as you can. ઊંડો ઊંડો ઊંડો. પકડી રાખો. 1 2 3 4 ને પછી ધીમેથી ઉતારો. ધીમેથી ઉતારો. ને પાછા જે શ્વાસને આપણે ધ્યાન રાખતા હતા એના પર ધ્યાન રાખો.
ધરતી પર જે પગ રાખ્યા છે, become aware of those feet again. શરીર પર ધ્યાન રાખો અને ધીમે when you are ready પાછા મીટિંગમાં જોઈન થાઓ. And Pachu, it would be nice if I can hear what that experience has been like for people. Even if it's not been pleasant, કારણ કે બે need to be discussed. So. Maybe this time someone else can share the experience. So Yes. તમારું mic unmute કરી અને તમે share કરો તમારો experience. Can I say something? Of course. Yeah, it was very soothing, almost like, one could fall asleep. એટલું બધું soothing હતું. Thank you. એટલે તમે પોતે પણ આ કરી શકો છો. You can just imagine that. And I think what is આપણે બૈરા છે ને, we are always giving ને, આપણે બધું giving કરતા હોય છે, receiving માં બહુ ઓછું કામ કરીએ છીએ આપણે. True. Especially, for many of us, maybe we don't have our moms anymore, we don't have that mother figure anymore. પણ આપણે ભૂલવાનું નહીં કે આપણી ધરતીમાં તો હંમેશા આપણા વાસ્તે છે. And આપણે એની પાસેથી લઈ શકીએ છીએ, આપણને આપવા તૈયાર છે હંમેશા. I felt very relaxed and I didn't get any thoughts. Okay, that's very good. Yes, that's it. It's like switching off, and especially lots of people who suffer from insomnia. Then ઊંઘ ઓછી આવતી હોય ને, તો you just go into these deep thoughts. એકદમ ઊંડા thoughts માં વહી જાઓ, તો એમાં તમને help કરશે. કારણ કે મને problem છે સુવાનો ને. This is very good. I mean, I do practice, but this will help me even more, I think. Okay, અને પછી હું Yeah. છેલ્લે છે ને, I will try and share some information, કારણ કે there's a very good app. It's called Insight Timer. The app is completely free. ને એમાં એટલા બધા meditations ને insomnia, sleeplessness વાસ્તે ઓલું guided meditations ને એવું બધું છે. I don't know ગુજરાતીમાં છે કે નહીં, પણ તમે લોકોએ મને આ first time ગુજરાતીમાં આ present કરવાનો opportunity આપ્યું છે, તો મને પોતાને વિચાર થાય છે કે maybe I can do some like that, because Definitely. Definitely, yeah. Yes. It You will speak help a lot very of people. well. Yes. Very well. Okay, thank you. Okay, so we've used two methods so far of using the breath. Very simple methods. તમે જોયું કે થોડો વખતમાં તમે મને કીધું કે તમારા thoughts વયા ગયા છે, એટલે તમે આ practice કરો દરરોજ, તો તમે વિચાર કરો કે કેટલો ફરક આપણે જિંદગીમાં લઈ આવી શકીએ છીએ. ને complicated નથી. I think that is what is the important thing to remember. And આપણે ભૂલવાનું નથી કે આપણા પોતામાં જ એટલી બધી આપણને શક્તિ ને હિંમત ભગવાને દીધી છે કે we must learn to tap into that. આપણે છે ને શીખાડ્યું છે કે we always looking outside, કે હું આની પાસેથી શીખું, કે આપણે છે જરૂર તો છે બીજા પાસેથી શીખવાની, પણ આપણને ભૂલવાનું નથી કે આપણે પોતામાં એટલી બધી આવડત છે, ખાલી મેળવવા વાસ્તે આપણે કોશિશ કરવાની છે. And that's important as well. Can I say something? Yes, of course. I felt like I like the idea of you said bank your breath. It means you are banking more oxygen in yourself, and oxygen is very important for your body. And એ તમારા બધું તમારા thoughts, તમારા feelings, તમારા nerves, તમારા joints, બધા bodyના બધી mentally and physically તમને help કરે છે. I think that's really, because we sometimes in this fast life we forget breathing fully. That's why I thought, and that really helped. Okay, you're breathing deeply, you're taking in the oxygen knowingly, so you're banking your oxygen, and that's really helping hold your body mentally and physically. Absolutely. Very Thank good you. point. Thank you. It was very soothing, and I think your voice is very soothing as well. That's why you don't get distracted when you're saying breathing deeply and breathe out and that. Do you have any CDs
or anything which we can? No. No, I haven't even thought about doing that. No, not at all. Maybe something, because I think in the background, if we have some soothing music, that will help us more to practice this. Not now. Now you are saying something, so it's fine. But if we want to practice at home, I think some soothing music would help. Yeah, and yeah, okay. And I can think about that. I have got on Insight Timer, which is the app that I talk about. I have got one, but it's in English. It's a body scan, a full body scan from head to toe. And I didn't realize, but only this week I went back to check on it. It's a free app, so it's really good. And the body scan that I have recorded on there, it has had 10,000 hits. Okay. So that would be worth just going in. But there I'm on as Kish Modasia. I will send either I'll send the information in the chat, નહીં તો હું તમને શુભા ભાભીને કોઈને તમને information મોકલાવી દઈશ so that you can Okay. share it in the Yeah. group પછી. That would be really very kind of you. Yeah. And also because I do quite a lot on Instagram and places like that. I don't know if people are on there, but મારું વેબસાઇટમાં ઘણા video recordings and so on છે, and completely free to use. There's no problem on that as well. Okay. What's your website name? It's I'll send it at the end. Let's continue with the session and then I'll send it at the end. Okay. Thank you. You're welcome. Okay, so we're going to go back. I always go back. A breathing exercise, I feel it is like foundation of this work. હમણાં જ કોઈએ ના કીધું કે આપણે શ્વાસ તો લે છે, પણ આપણે ભૂલી જાય છે કે આપણો શ્વાસ આપણને કેટલી મદદ કરી શકે છે. એટલે પાછા આપણે બસ શ્વાસ પર સ્ટાર્ટ કરશું, just observing the breath as it is. આપણું બ્રેથ છે ને એન્કર તરીકે છે. આપણે કેમ શિપ સ્ટોપ્સ, કારણ કે એન્કર હોલ્ડ્સ ઇટ ઇન પ્લેસ, એવી રીતે આપણું બ્રેથ આપણને એક જગ્યામાં પકડી શકે છે. We can always come back to that anchor. So just focusing on that breath as it is. Mindfulness is also about self-awareness. એટલે આપણે self-awareness ને લીધે આપણે જોઈ શકીએ છીએ કે આપણને ગુસ્સો ક્યારે આવે છે, આપણને શાંતિ ક્યારે મળે છે. એન્ડ આપણે ગુસ્સો આવે ત્યારે હું તો મારા પોતાનો વાત કરી શકું છું, કારણ કે મારી આદત હતી કે હું એવરી ટાઈમ બધાનું કામ મારા માથા પર લઈ લેતી. કોઈને ના પાડતા મને આવડતું નહોતું. અને પહેલા પછી હું શું કરતી કે મારો ગુસ્સો એકદમ થઈ જતો. હું જ છું ઘરમાં કામ કરવા વાળી, બધાને લેક્ચર બહુ આપતી હું કે હું જ કામ કરું છું ઘરમાં, મારે રસોઈ કરવાની, મારે આ કરવાનું, મારે કપડાં ધોવાનું કામ કરવાનું, તમે લોકો કોઈ મને મદદ કરતા નથી ને મોટા અવાજે બોલતી. અને આ માઇન્ડફુલનેસ ને લીધે જરાક શાંતિ મેળવી શક્યું છું ને ના પાડતા શીખી છું, which I think is really important. આપણને ના પાડતા બહુ અઘરું લાગે છે. આપણે કોઈ દિવસ જોયું નથી આપણા મમ સાસુ બધા બૈરા આપણા લાઈફમાં છે, એ લોકોએ હંમેશા ઘસાઈને બધાય વાસ્તે બધું કર્યું છે, પોતાની ધ્યાન ઓછી રાખવી છે. પણ આઈ થિંક કે એમ નથી કે આપણે સાવ મોડર્ન થઈ જવાની જરૂર છે, કે આપણે બધાને ભૂલી જવાની જરૂર છે, પણ આપણે પોતાની ધ્યાન રાખવાનું બહુ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. કારણ કે જો આપણે આપણા પોતાની સરખી રીતે ધ્યાન રાખી શકીએ તો આપણે બીજાની ધ્યાન એકચ્યુઅલી વધારે સારી રીતે રાખી શકીએ છીએ. અને કોઈને ના પાડવાની ખરાબ વસ્તુ નથી. એન્ડ આપણે ના પાડી શકીએ છીએ પણ from a space of calm. કે ઘરવાળા કે આજે આઈ નો કે મારા ઘરમાં ચાલુ થતું, હું કઈ કામ કરતી હોઉં ને પછી કહેશે તું આ કાગળ ગોતવા જા, કે આ લઈ આવ, તે લઈ આવ, ને પછી મારું ફટકે. એટલે હું હવે શું કરું, કહું કે હું આ કામ પતાવું ને પછી હું તમને ગોતી આવી દઉં છું. એન્ડ એવી રીતે આપણે કહીએ તો બહુ ફરક પડે છે. એટલે એવી વસ્તુ આપણે કરી શકીએ છીએ.
આપણે છોકરાઓએ ઘણા હોય કે ગ્રેન્ડ પેરેન્ટ્સ હોય કે છોકરાઓ કે હવે તમે ફ્રાઈડેને આવીને છોકરાઓને સાંચવી દો, આપણને એમ લાગે કે આપણે ના કેવી રીતે પાડી શકીએ. મારું એ કંઈ પ્લાન હતું એ દિવસે, પણ હવે કાંઈ નહીં, હું મૂકી દઉં છું. પણ પછી છે ને ઓલું થાય કે ઓહ, હું મારી ફ્રેન્ડને મળવાની હતી, હવે મારે એ મળવાનું ના કર્યું. હા, મને છોકરાઓ સાચવવાનું તો ગમે છે, પણ મારું એ થોડું કરવાનું, એટલે ના પાડી શકીએ છીએ પણ ઇન અ નાઇસ વે. ને માઇન્ડફુલનેસમાં દેટ ઇઝ વન થિંગ આઈ હેવ રિયલી લર્ન. ને મારી સાથે હું 1-to-1 ને શીખાડું છું. તો એક બેન મારી સાથે 6 વીક કોર્સ કર્યો, પછી છેલ્લે બાકી એને બીજું બધું તો શીખ. મેં કીધું બીજું શું શીખા તમે? તો કેવું તો ના પાડતા શીખી છું. મેં કીધું કેમ? એ કે મેં નોટિસ કર્યું છે માઇન્ડફુલનેસને લીધે કે હું સ્કૂલે મને કોઈ પૂછે કે આ કામ કરી દઈશ તો હા, મારા ફ્રેન્ડ્સ પૂછે તો હા, મારી ફેમિલી પૂછે તો હા. ને કે આ માઇન્ડફુલનેસને લીધે મને સમજ પડી કે મારી એનર્જી કેમ ઘસાઈ જાય છે, કેમ લાઈક સક થઈ જાય છે. એટલે હું ના પાડતા શીખી છું. ને એને લીધે આઈ એમ ફીલિંગ બેટર, ને આઈ રિયલાઇઝ કે માય એનર્જી કેન બી વેલ્યુડ. એટલે ના પાડવામાં ખાંધો નથી, આપણે બસ શીખવું પડે છે. લાઈક એવરીથિંગ એલ્સ, પહેલા તો બીજા બધાને એમ લાગે કે આ મને ના પાડે છે, પણ આપણે શીખી શકીએ છીએ. So that is another aspect of mindfulness. And the third thing I want to also explore is કે આપણે આપણી જિંદગીમાં આભાર કેવી રીતે માની શકીએ છીએ. કારણ કે આપણે અત્યારે કોવિડમાં ઇટ્સ રિયલી ડિફિકલ્ટ કે આપણે જોઈએ છે કે માણસો મરી જાય છે, માણસો એટલા માંદા પડે છે. આપણે પેલા બધાને મળી શકતા એવી રીતે આપણને એકબીજાને મળી નથી શકતા. પણ what can we feel grateful for in our lives at the moment? First of all, હું તો કહું Zoom is one of the best things. આપણે ટેકનોલોજી ના હોત તો આપણે બહુ આઇસોલેટ થઈ ગયા હોત. આ ઝૂમને લીધે તો જે માણસો આટલા મોટી ઉંમરના છે, ગઈકાલે જ હું કોઈ સાથે વાત કરતી હતી તો એ લોકો મને કહેતા હતા કે એમના માસી 60 વર્ષથી ઉપર છે, ને એ કહે છે કે ઝૂમને લીધે હું ભજનમાં જોઈન થઈ શકું છું, હું બીજાને મળી શકું છું. એટલે આપણે એમ નથી કે આપણે ભૂલી જાય છે, પણ આપણે ગ્રેટિટ્યુડની ડાયરી રાખી શકીએ છીએ, જેમાં આપણે 3 થી 5 વસ્તુ that we are grateful for નો નોંધ કરી શકીએ છીએ. અને એ લખવામાંથી we are being present, આપણે we are not being in the past. એન્ડ પછી આપણે જેમ વિચાર કરીએ કે આપણી પાસે આટલું બધું છે, આપણો આઉટલુક ઓન લાઈફ બદલી શકે છે. આપણે એટલા પેસમિસ્ટિક ના થઈએ. આપણે તો બહુ ભાગ્યશાળી છે. વી આર ઇન હોમ્સ, આપણી પાસે ઘર છે, આપણી પાસે ખાવાનું દરરોજ છે, આપણે પહેરવા ઓઢવાના કપડાં છે. દુનિયામાં આપણે બધાને ખબર છે કે કેટલા માણસો છે જેની પાસે એવું બધું કાંઈ છે નહીં. એટલે starting a gratitude journal is a really good way of being mindful. And also એમાં હું કહું છું કે સ્પેશિયલી કારણ કે આજે બધા બહેરા ભેગા થયા છે, to think about કે આપણે what are other people grateful to me for? બીજા શાના વાસ્તે મારો આભાર માની શકે છે? Not from a showing off place. આપણે એમાંથી નથી વિચાર કરતા. It's just from a place of valuing ourselves. And ઘણા કહે છે કે oh ના, I don't think I can remember one person મને કહે કે ના, I can't think of how somebody would be grateful to me for. પણ આપણે જો આજે ના હોય તો આપણા ફ્રેન્ડ્સ, આપણા ફેમિલી શું મિસ કરશે આપણા વિશે? હું તમને 1 મિનિટ આપું છું જસ્ટ ગ્રેટિટ્યુડનો વિચાર કરવા. 2-3 વસ્તુ whatever. ને પછી આપણે ડિસ્કસ કરી શકશું. ઓકે, કોઈને શેર કરવું છે કે કયા વિચાર આવ્યા?
I can. Thank you. First, I thanked the Almighty for keeping my dear family safe and my near friends and community. I'm very grateful for that. Second, I thanked technology for not being isolated. I was able to keep in touch with the family. My granddaughters used to speak to me every single day, especially in the first lockdown when I couldn't see anyone. I have Right. 3 sons, 3 daughters-in-law, and 3 granddaughters. Wow. So I used to see them every day. So that I'm very thankful for. And the third thing is for the religious belief that I got from my mother, that initially when the lockdown started, and it started from Italy and Spain when 1,000 people were dying every day, somehow I got it into my mind that 50-60,000 people are crying every day. And that magnanimity of it all, I think really depressed me, because I just could not think outside of that. If I sat down for breakfast, I felt guilty for eating. If I sat down to watch TV, I felt guilty for being able to watch TV. And people were losing jobs, people were feeling their family, and I did hit right at a bad patch. Then suddenly my son said, Mom, you used to love to do jigsaws. Why don't you start doing those again? And I started. અને એમાંથી મારું મન કેન્દ્રિત કરી શકતી હતી when I started doing jigsaws. And I shut out all the death and the thoughts linked with death, people mourning, people crying. And in my mother's religious belief, I used to say that mantra every day, કે જન્મ છે તો મરણ છે. And we all have to accept it. One day I will go, but while I am there, I do not wish to depress my family. I want to remain positive, and I want to look forward and be thankful for who I am and what I have. Those are the 3 things that came to my mind. Thank you very much. And thank you for also sharing about your tough part of the journey and that you found a way out, because that's the more we share actually with each other, the more we can learn. Thank you. And the gratitude, આપણે gratitude, though it can be about the bigger things, but sometimes we can make it very simple. આપણે એમ વિચાર કરીએ કે આપણે આપણી આંગળીમાં કાપ લાગ્યો હોય રસોઈ કરતા કે એવું કંઈક કાપતા, તો એ આંગળી કેટલી ઇમ્પોર્ટન્ટ લાગે છે આપણને. So it could be કે આજે આપણે વિચાર કરીએ કે આજે હું મારા body parts, જુદા જુદા body parts વાસ્તે grateful થાઉં છું, કે આજે હું nature-ને જોઈશ ને હું આજે I'll be grateful for ઝાડ, ફૂલ, આકાશ, ચાંદો, the sun, all of the, because we can make it very, very small as well. મારી એક ક્લાયન્ટે મને કીધું, હું હવે આ માઇન્ડફુલનેસ કોર્સ મેં કર્યું છે, તો દરરોજ હું કમ્યુટ કરું છું ટ્રેનમાં, ને હું ટ્રેનમાં ચડું એટલે હું બેસીને થેન્ક યુ કહું કે જેણે ટ્રેન સાફ કરી છે, ધ ડ્રાઈવર, મેન્ટેનન્સ પીપલ, જેણે રેલ ટ્રેક્સ કર્યા છે. એવી રીતે 1 મિનિટ હું કહું છું ને કે આપણે 1 મિનિટ કરીએ, 1 મિનિટમાં તો આપણે કેટલાને યાદ કરી શકીએ છીએ, કેટલી વસ્તુ યાદ કરી શકીએ છીએ. એટલે again, it's a very, very simple way to just change our thinking and bring a different way into ourselves. For example, mindful eating is another aspect કે હું share કરું છું in my course that I have developed. તો mindful eating માં આપણે I don't know હવે કેટલા કરે છે, પણ even આપણા ધર્મમાં in Christianity બધાયમાં પહેલા આપણે જમતા તે પહેલા આપણે પ્રાર્થના કરતા, ને એ somehow ભૂલાઈ ગયું છે. ઘણા કરે છે, ઘણા નથી કરતા. ને કારણ કે હું મારું teaching kind of I try and not make it specific to a religion. તો હું એમ જ, કારણ કે corporatesમાં તો હું એ લોકોને કહું કે find 5 mindful minutes a day, એટલે breathing કરી શકો, gratitude કરી શકો. Mindful eating કેવી રીતે તમે adopt કરી શકો? તો તમે વિચાર કરો કે તમારા હાથમાં ચાયનો કપ છે અત્યારે, અને એ ચાયનો કપ ઘણી ફેરી તો આપણે કામ કરતા જ પીયા કરીએ, આપણે બેસીને તો we don't absolutely savor that beautiful cup of tea. પણ ચાયના કપમાં તો ચાયમાં છે ચાયની ભૂકી, દૂધ, પાણી, આપણે મસાલો તો જોઈએ જ, વગર ના ચાલે.
તો એ બધી વસ્તુ આપણે જોઈએ અને then we break it down even more કે ચાયની ભૂકી મારા ચાયમાં આવવા વાસ્તે કયું જર્ની કર્યું છે, કેવી રીતે આવ્યું છે, અને પછી આપણે બેક ટ્રેક કરીએ કે ગ્રાઉન્ડમાં એ પ્લાન્ટ કર્યું હશે ત્યારે, પછી વરસાદ, ધરતીમાં સોઇલ, કેટલી વાર લાગી હશે એને ઉગતા, પછી કોઈ હાથે, યુઝલી ટી લીવ્સ તો હાથે જ પિક કરાય છે, તો એ પ્રોસેસ, પછી સુકવવા વાસ્તે સોર્ટિંગ, પેક કરેલું, પછી વિમાનમાં આવ્યું છે, આપણને અહીંયા તો નથી મળતું, પછી આપણે લઈએ છીએ, તો એ તો એક જ વસ્તુની જર્ની આપણે ગણી શકીએ છીએ. પછી આપણે એવી રીતે કરીએ દૂધ વાસ્તે કે પાણી વાસ્તે, ચાયનો મસાલો વાસ્તે, ને મસાલામાં તો કેટલી વસ્તુ છે, તો એમાં તો 1 મિનિટથી વધારે થઈ જાય છે. And we can just be grateful for that cup of tea in a very, very simple way before we drink it. ને મારી પાસે there's a Zen saying, especially for food, કે આપણે જમવાના હોય તો એના પહેલા આપણે સ્ટોપ કરીએ કે આપણી પ્રાર્થના કદાચ બોલીએ કે ના બોલીએ, but I have a phrase that says, in this plate of food I see the entire universe supporting my existence, because that is possible from anything that we eat and drink. કારણ કે એમાં there's been so many aspects, and આપણે 1 મિનિટમાં એટલું બધું ગ્રેટિટ્યુડ લઈ આવી શકીએ છીએ, એટલી બધી શાંતિ મેળવી શકીએ છીએ કે it's very, very simple. So far we've looked at the breath, કે આપણે જોયું છે કે breath just આપણે આપણો શ્વાસ પર ધ્યાન રાખીએ તો કેવી રીતે કરી શકીએ છીએ. We've looked at deep breathing, કે આપણે deep breathing કરીએ છીએ તો કેવી રીતે આપણે કરી શકીએ છીએ. આપણે gratitude explore કર્યું છે, and we've touched a little bit on mindful eating. And we can see કે આપણે જોઈ શકીએ છીએ કે it's very easy, આ 5 વસ્તુ આપણે 3 meals ખાઈએ, નાસ્તો કરીએ, લંચ કરીએ અને ડિનર ખાઈએ, તો એ 3 મિનિટ તો આવી ગયા, એમાં આપણે બ્રેથ વર્ક કરી નાખીએ તો 3 મિનિટથી એ વધારે કરી શકીએ છીએ, ને ગ્રેટિટ્યુડ લઈ આવીએ તો 5 મિનિટ કરતા કાંઈ વાર નહીં લાગે. એટલે મારે તમને એ કહેવું છે કે પ્લીઝ કોશિશ કરો 5 મિનિટ તમારી જિંદગીમાં વાસ્તે. આઈ એમ શ્યોર કે એકચ્યુઅલી તમે જોતા હો તો યુ આર ઓલરેડી ડુઈંગ થિંગ્સ. દક્ષાબેન કહેતા હતા એમની પ્રાર્થનાનું મેસેજ, ઘણા માળા કરે છે, માળાનો ટાઈમ જાય છે, પ્રાર્થનાનો ટાઈમ છે, ઘણાને વાંચવાનો શોખ છે, મ્યુઝિક, આપણે મ્યુઝિક સાંભળી શકીએ છીએ, એ મ્યુઝિકમાં આપણે મનની શાંતિ મેળવી શકીએ છીએ. એટલે તમે પોતે વિચાર કરો કે હું કઈ રીતે કરું છું, અત્યારે મારા છે મેથડ્સ, તો એ મેથડ્સ પણ એડ કરો with the things that I have shared with you. And I am sure કે તમે 5 મિનિટ શું તમે એનાથી કેટલો વધારે ટાઈમ ગાળી શકશો to bring some relaxation and less stress into your life. આપણે I realized કે 3:30 વાગી ગયા છે અને 3:30 થી 3:45 ક્વેશ્ચન આન્સરનો સેશન હતો, પણ હું હજી અહીંયા છું અને પ્રશ્ન પ્લીઝ પૂછો, and I can always do a little bit more. Thank you બધા ને નમસ્તે. Thank you so much. Thank you so much. You're very welcome. Maybe we have some time. Maybe we could ask Kishore even to continue for a bit more. Yes, I think yes. I just wanted to make sure કે કાંઈ બીજા પ્રશ્ન કે કાંઈ હોય તો પછી I can answer them before we continue. Sorry, somebody's put something in the chat. Nalini and Jyoti, there is a bereavement of a very young girl, just 41, and bereavement in the family. So the two of them એને કીધું પ્રાર્થનામાં જાય છે. has 3 for the pratna. Okay. And it's devastating news to lose somebody so young. Oh gosh, yeah. Oh, just 41. It's such a lovely girl. It's very sad. So they were not going to be able to stay till longer. 3:30 સુધી એટલે Nalini hasn't said goodbye. Jyoti has just said. I'm sure Nalini will. Don't know if she's there. I think Jyoti Ben, I'm a message, right? Somebody Nalini is still there. No? Yeah, I'm here. Yeah, we thoroughly enjoyed Kishori Ben, તમારો program, અને really એટલું બધું શીખવા મળ્યું છે આજે.
And I'm definitely going to try this breathing exercise. Definitely. Please do, Yes. yeah. And the gratitude thing we do. My daughter is real into it, and she tells me that she's made me a big list of the things that I should be, be grateful of. And this breathing will help me a lot. Thank you Thank you. so No, much. thank you very much. Okay, thank you. Bye, Jai Jinendra. Thank you, Nandra Nalini. Yes, Thank you please. so much for coordinating with Shilpa today. I Well done, coordinators. thoroughly enjoyed. No problem. You want to Thank go you. say before you left, yeah? Okay, Thank thank you. you. Thank you. I wish I could have stayed on, but unfortunately I have to go. And No, thank you very Jyoti, we much. appreciate it. Yeah. Yeah, no, I understand. But Okay, bye Yeah. everyone. Okay, bye. we pray for the prayers, yeah? Yes, Yeah, and bye. we're thinking of you, please, yeah. Thank you. Thank you. Naam શું હતું બેનનું? Deepa. Deepa. Meta. Okay. Shah. Deepa Shah. It's 'Cause I 43 have, actually. It's 43 and she died in her sleep. Don't know what was wrong. What happened? No, whoa. no reason. I feel so bad for the children. How so Got young, two boys, so uh, young. 10 and 12 years old, and so nobody knows what happened. It's નલિની બધા એમ કે ને એડલ્ટ કોટ ડેથ કહેવાય. adult caught death. Adult caught death. Okay. Yeah. Oh dear. Never heard of that. Yeah. No. Yeah, I've heard of it. Yeah. But they don't know really exactly Sutyuje. They obviously No. postmortem will show. બસ The આપણે એમ કહીએ કે બસ postmortem ભગવાન એની આત્માને શાંતિ આપે ને આ Yes. કુટુંબને હિંમત આપે કારણ કે આ બહુ Yeah. મોટો ઘા કહેવાય બહુ મોટો Oh, ઘા. what a God. My Deepa, young children, just when they need their mummy, Yeah. and they yes. left so suddenly without preparing anybody for anything. She didn't have a chance, did she? She lost her mom 1.5 years ago. So it's devastating for the dad. Dad is really devastated. So let's see. Yeah. Yeah. Okay. All right. We carry on. Thank Okay. you. Okay. I will carry on with more breathing. I think the Yes, breathing is always the best thing. Even I'm thinking of all the younger generation who would benefit so much from your guidance because અત્યારની જે new generation છે, they work so hard and without children, the next generation being highly qualified, they're all stressful jobs, Mm. desk jobs, stressful jobs, little physical work, so nothing to stress them. Biju, I feel the world has become very globally competitive now. Mm. I feel they are so pushed, they perform very well, but at their personal expense. And I feel somebody like you would put them on the right track to, like Maro Sauthi Nano Dikro che, he is a picture of health and he runs marathons. How many marathons he must have run? Last Sunday, Jilna called me up to say that they're going to hospital because he's got a stomach ache and a thumping headache for the last 3 days. They didn't tell me because they were worried. They said there's nothing wrong with him, but he's got a lot of acid in his stomach. It's built up for many months now, and that acid has become infectious. So antibiotics and antacids have helped him, but I know he is a management consultant working from home with a young child. And it's like he starts early, he works till late, lunch માટે પણ break નથી લેતો, in front of a computer all the time. Whatever lunch Jinda prepares and keeps, garam garam quickly કરી and put the pot away, he's there. 3 વાગે કોક દિવસ જમે, કોક દિવસ 4 વાગે જમે, કોક દિવસ 5 વાગે જમે. Like there's no fixed time. મેં કીધું Jai, this is a proper lesson for you to learn. You need to take even 15 minutes to eat your lunch, another 15 minutes to relax. ને તમારી વાત સાચી છે. I'm doing a lot of work in corporate organizations અત્યારે. એ લોકોએ મને get me to do just half-hour mindfulness sessions. There's a big law company હમણાં હું જેના વાસ્તે કામ કરું છું, private health insurance company. અને the private health insurance company તો because એ લોકોએ જોયું છે કે માણસો તમારા દીકરા જેમ કામ કરે છે, they are really trying to put in place some boundaries કે they must start at a certain time, they must finish at a certain time. Yes. ને મારા વેબસાઇટમાં એ છે, I've got a session on boundaries because at the beginning of lockdown કારણ કે મારું history છે કે I was a computer programmer. I used to work for British Telecom and I was the first person to work from home there.
in 1988, before computers, before mobile phones, all of that stuff. So I know what it's like to have those boundaries in place. ને એક law company માં ઓલા દિવસે they asked me to speak about boundaries, especially કારણ કે ઘરેથી કામ કરવા વાસ્તે it's very difficult. છોકરાઓ, નાના છોકરાઓ એક તો સ્કૂલનું લેસન કરે છે, બે માણસ કામ કરે છે, ઘણા પાસે જગ્યા છે, પણ આ લો કંપનીમાં એક છોકરી હતી, એની પાસે એક નાનું ફ્લેટ છે. ઈ કે I cannot divide my house to have work and home. તો એણે શું કર્યું છે, એણે એક ખુરશી કામ વાસ્તે રાખી એના ડાઇનિંગ રૂમ ટેબલ પર ને એક ખુરશી ઘર વાસ્તે. And she said that it sounds silly, but when I moved from the one chair to the other, I was able to change my mindset and my thinking. Really? Huh? But I urge people to have a start time. તમે ઓફિસે જવાના હોય તો you would be going there for 9 and you would finish at the time. Lunch time તો બધા, I think આપણે અમેરિકાની આદત ઇંગ્લેન્ડમાં આવી ગઈ છે કે nobody takes lunch breaks. Such a pity. It's a big, because they call it, there's just no point. But actually, આમાં શું છે કે પોતે, if he's willing to come into the place and speak, that's different. But ઘણાનું શું છે કે other people see કે they need it, but they're not willing to come into the space. But I do, with the work I do, હું half an hour discovery session આપું છું, જેમાં people can discuss with me how they would like to work. It could be that they do the coaching, or I do a combination of coaching and mindfulness. And then they can decide whether they want to work or not. કારણ કે you can't, આપણે કહીએ ને કે આપણે ઓલું ઘોડાને પાણી પાસે લઈ શકીએ છીએ, પણ પાણી ઈ પોતે જ પી શકે, કોઈ ના પીવડાવી શકે. એટલે આપણે ઈ યાદ રાખવાનું છે. But I hope કે he can, yeah, but મારા, હું કહું છું ને, વેબસાઇટમાં resources ને એવું બધું છે, જો તમે એને ત્યાં ગાઈડ કરી શકો તો. And I would be willing to speak to a younger group if that's what it would be required or would be helpful. Really need it. I know આપણે લોકોને આપણા stresses હોય છે, and this would meditation, breathing will help all of us. But younger generation may not realize it, but they really need it. They're so stressed without realizing that they are. Yeah. And until they get off that that hamster wheel, they can't see it. We've all been there, we've all done it. ખબર છે ને? એના લીધે ગુસ્સો, frustration, that is very, very much rampant in the community. કારણ કે achievers are always highly strung. થોડો ego plays its part. And પછી frustrations, having to answer everyone. Yes, definitely they need to distress like this. અચ્છા કિશોરીબેન, મેં ઘણા પાસે મોટા ભાગના લોકોને મેં એવું જોયું છે, લેડીઝ કયો કે એમને રાત્રે કોઈને જલ્દી ઊંઘ નથી આવતી, મોડે સુધી જાગે છે, પછી સવારે લેટ ઉઠે છે. So what can you suggest for that? Because I know that many ladies is also suffering same thing. From that same thing. Okay, rate, of course, it's very, yeah, it is quite a problem. But I would say that તમે સુતા વખતે, obviously our phone, try and just have the phone away as much as possible. Try and keep it. I don't know how many people are, but actually a very simple thing is કે આપણે આ gratitude નું આપણે વાત કરીએ છીએ. It's almost like આપણે સુતી વખતે just think કે આપણે હવે આજે શું હતું જેના વાસ્તે હું grateful to. What has happened આજે? નહીં તો the other thing is just to walk your way કે આપણા પગથી માથે, just counting the different parts of our body. So for example, હવે આપણે અત્યારે we could do it like આપણે શ્વાસ પર ધ્યાન રાખીએ, and then you can start with the feet કે આપણે કેમ પહેલા આપણા પગની ધ્યાન રાખી કે ધરતીમાં. Okay, we're in the bed, so think about કે okay, આપણા પગનો વિચાર કરીએ, પછી આપણે અંગૂઠા પર જાઈએ, પછી આપણે આપણી એડી પર જાઈએ, and still you keep an awareness of the breath, and then એડી થી પછી you move up આ ગોઠણ સુધી, પછી ગોઠણ પાસેથી આપણે હિપ એરિયામાં મૂવ થઈ શકીએ છીએ. And then from the hip area, આપણે becoming aware કે આપણા પેટનું વાસો, નીચેનો વાસો, upwards, વચલે વાસો, and then up into the lungs, જ્યાં આપણે શ્વાસ લઈએ છીએ, ખભા, પછી ખભાને પાછા ખાટલામાં જ આપણે જરાક રિલેક્સ કરી શકીએ છીએ. And then ખભામાંથી આપણે આપણા ગરદન,
આપણા મોઢા પર જઈ શકીએ છીએ. આપણા જોમાં આપણે બહુ ટેન્શન રાખીએ છીએ એટલે એને જરાક ઢીલું કરી નાખીએ. મોઢું, કાન, નાક, આંખ, પછી સ્કાલ્પ પર, પછી આપણા વાળ, ને એવી રીતે આપણે જુદા જુદા ભાગ આપણે એના પર ધ્યાન રાખીએ ને તો ધીમે ધીમે યુ વિલ ફાઇન્ડ કે તમે જરાક રિલેક્સ થઈ શકો છો. અત્યારે મેં કર્યું, I didn't do it as properly as I would like to, but you could feel how it is relaxing you, couldn't you? Thank you, thank you. And also, I follow the same thing on YouTube video, and you just do like that, and you just get to sleep. and શું થશે કે I don't તમે like પોતે many. કરશો ને નિરાલીબેન, તમે પોતે કરશો ને, slowly your mind will become Yes. used to your own voice and your own Yes. thinking. Yeah, And I it do could- follow it, and for me it's fine. I can sleep easily 10:30, but for other people I thought let me just Yes, no, of ask course. No, you. thank you for asking. It's a very, very Yes. useful question. And also gratitude. It could be that you're just thinking of just, you know, I'm grateful for all of my family, and maybe name all your family members, or, you know, the fact that, you know, the milkman's come or the postman or anything like that, that can just take your attention from what's going on in the head. Yes. Thank you. You're welcome. If anyone else wants to ask any questions or share anything, please. Especially the shy ones. The shy ones are always good questions. The ones who are sitting with their questions have the gem questions. Hi, can I say something? Hi, my name is Krishna. Hello. Hi, I just wanted to say, je lokane ninder na ave ne, one of the most important things is that you don't look at your mobile phone. Lots of people, apne ninder na ave એટલે આપણ થાય ચાલો હું ફોન ઉપર, but really each blue light that gives off from a mobile phone, it means કે તમને ઉલટાની વધારે નિંદર નહીં આવે, because it actually the ray, you know, the sort of the waves that go, the frequency waves, it actually stops you from sleeping. એટલે જે લોકોને નિંદરના પ્રોબ્લેમ્સ હોય ને, તમે છે ને 1 કલાક પહેલા ફોન નહીં જોવાનો. doesn't matter ગમે તેટલું ઇન્ટરેસ્ટિંગ લાગે, you have to switch off your phone. And one of the sleep professors, I went to a lecture, and એ લોકોએ કીધું કે when you lose your sleep, તમે આપણે કહે કે આજે 6 કલાક સુધી આજે હું જરાક વધારે સૂઈશ, you never catch up on your sleep. Ekfere, you've lost that sleep, that means you've lost it, and that has a huge impact on your body as you get older. અત્યારના તમને કઈ નહીં વાંધો આવે, પણ 10 વર્ષ 15 વર્ષ 5 વર્ષ depends on everybody's bodies. એટલે તમને થાય આજે તો હું વધારે સૂતી, ગઈકાલ મને ખાલી 3, but once you've lost that sleep, you never catch that sleep again. એટલે it's really important. This is why so many people, I think, also suffer from, it's obviously pressure, stress, everything, but sometimes gratitude doesn't help either. આપણે બધું કહીએ પણ, you know, in તમારા mindમાં when you can't sleep, it's really hard. So I think it's really important કે તમે ફોનમાં નહીં જો, don't try and be on even TV, even news. Even news, because not a તમે good ગમે thing. તેટલી blue light જોવો ને એટલે તમને નિંદર જ નહીં આવે, for sure. And it takes time. Whatever things કે તમે શીખો, it takes 1 or 2 months for your body to adapt. And maybe even more, but you've got to even keep more. practicing. Yeah. Exactly. એટલે don't think, oh, મેં તો 5 દિવસ કર્યું હજી મને નિંદર નથી આવતી. No, it takes a long time. Like anything, તમારી બોડીને adjust થતા. So just be mindful of that કે તમે ફોન ઉપર, અને you know, don't 1 hour before, don't be on the phone, because it makes a huge difference. Thank you. Anyway, I just wanted to share that. No, thank you, Krishna. That's great. Yeah. કિશોરીબેન, hi, Shilpa here. કેમ છો ભાભી? Hi. તમે હમણાં breathing નું કીધું ને કે તમે સુવા જાવ એની પહેલા કરો, કે તમે breathing બેઠા બેઠા કરવાનું કે સુતા સુતા કરવાનું? સુતા સુતા બી કરી શકો છો. સુતા સુતા, કારણ કે just as you're lying down, એવી રીતે કરી શકો, તો you'll see, you will notice a difference.
Okay, okay. But it's like Krishna is saying, it takes time. Ne? Like હા, everything. of course. Like તમે અત્યારે બ્રીથિંગ નું કીધું, તો ઘણા બેસીને કરી શકે કે સુતા સુતા બી કરી શકાય. મેં હમણાં બોડી પાર્ટ્સ નું કીધું હા, સુતા સુતા બી કરી શકો. ઘણી ફેરી અડધી રાતે, ઘણાની નિંદર અડધી રાતે ઉડી જાય, તો અડધી રાતે બી તમે એ કરી શકો. ઓકે, ઓકે. એની ટાઈમ. મારું કહેવાનું હોય કે આ ઘણી વસ્તુ શિલ્પાભાઈ મેં શેર કરી છે, પણ ઇટ્સ અબાઉટ practicing and trying and see what works for you. Okay. Because some things won't work for you and some things will. Just experiment and try. And please feel free to get in touch with me if you have any questions at all. મેં મારા બધા details અંદર નાખી દીધા છે, but even outside this, please feel free to get in touch with me.